E 2016 adde 17 dokument bisi no fare de, Allar oli uggwá Arkanor bútore Amir sáb accíl de, hétolla bisi no fare de. Híbar torfóttu sabut ókkol loi loi, loi loi, loi loi, baade andaza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añárar Rohingya murubbi ókkol, Rohingya nojuwan alem ulama báiyain ókkol, maa boinain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora Rohingya báiyain ókkolor miyontu, murubbi ókkolor miyontu házir óiyi. Kissú añára Rohingya, onora añárar demakot nái de zinis hodún hámaha demakor bútore gólai dibolla fura koumore adde pablikore beca beci zorurot. Ziyán suke onoraye dehór, añáraye dekír. Yíanolla goríyore hálotor mojbur óiyore pablik ar nileyore pablik hísabe e mesijcán gorá zar, e rekordcán gorá zar. Toi báiyain, kissú vidiyo uçí aiccé, sóiyi vidiyo. Bangladecór muhajor kemottu kissú añárar nojuwan fuain ókkol aññí 25 tarík mesejor mazé hoóilam, 25 tarík 11 macór kilifór mazé aññí hoóilam hotá yían. Añárar muhajor kemot asé dé Rohingyar kiccú yut uçédde hodún fuain. Aijjó agamata kiccú nozané. Endila fuainnún loizai loizai Arkanor mazé dali di féler, en hoiyé dé yíanor ekkán sabut. Aijja onorár miyóntu 30 taríkka 11 mac onorár miyóntu diya zar. Zibá uggúa vidiyo uçí aiccé social midiyar mazé duñrera. Eré mazé vidiyo ibár mazé ki hoódde? 27 tarík zibá 11 mac, Mondhú lóti Mondhúr uttore foijjonto zedún Nafor doriyar hañsa loiyóre, ki nam bóli hoó, Mog bagir gáñthi ókkol accíl. Iínoré Bormar Min Aung Hlaingor ze pellin aiyóre, larer pellin aiyóre, boro boro, boro boro bum mariyóre, beca beci mora de gaili óiye hoódde endila hóbor ókkol uçí aiccé, onorá beggúne fúinno, onorá beggúne deikkó. Tóile aziyar thaimor mazé kiyólla vidiyo ibár mazé muhajor kemottu, ARSOr torfóttu Arkanor mazé jahad goittó giyé dé eçé, Bormar militariye bumbari goijjé dé eçé, jet pelin loi 58 zon mori giyé goi, háit zon faraiyé dé eçé, Rohingyar nojuwan ókkol. Dui zon firi aiccé, duni zon gaili óiye, folana hospitalor mazé asé, onorá aiyóre meérbani gorí dola óu ai, en hoi muhajor kemottí Rohingyar pablik ókkole vidiyo gorí kiyólla tuler? Tóile báiyain, Rohingyar pablik báiyain ókkol, Rohingya murubbi hozorot ókkol, onorá gom gorí kiyal goró. Itará zodi Rohingyalla zodi peti gelle ham goittó, itará mainna háito báiyain. Itará ze háit zon fargorá diyé, e Mokor gáñthir mazé Mokor fuañti accíl dé tolla, héçe lattar mazé mara giyé dé. Bumbari goijjé dé, héçe mara giyé dé. Militari de hono miçir larai no goré, miçir larai goittó hoitán de, itará miçir larair mazé ARSOr fuain loi miyó mikká óiyore miçir larair mazé moijjé, en hoi faittám. Militariye maijjé, en hoi faittám. Toi yá itará nize baze hoódde ki, zibá 27 tarík 11 macor mazé bumbari goijjé, íbar mazé 58 zon ARSOr fuain mara giyé, kemottu faraiyé dé fuain, ar dui zon firi aiccé, kula ale háit zon faraiyé. Toi héçe bumbari goijjé dé, héçe Mokor héçe maijjé bái, héçe Mokor gáñthit no maijjé, itará kiyólla moilló? Tóile maana to itará to Mokor fuañti gólai di di yíanor ekkán sabut né náki sabut no? Iín uggúa gura fuain niyot faibo. Ek lomborot yián báiyain, onorá báfa sinta goró goi, añára Rohingya nojuwan e uçédde kemor mazé fuain iínoré ki goré iín Allahu alom, onorá Rohingya báiyain ókkol húciyar ó goi. Dui lombóror mazé, ehón onorá dehór duniyar adalotottú dóilla bodóilla statement ókkol bair gorér, Min Aung Hlaingor warning onorá añára dekír, fúnir. Tóile Arkanor mazé duwá guruf asé, uggúa Rohingya, uggúa Mok. Ehón Mokor uore becá becí fecar ókkol forer. Becá becí Bormar Min Aung Hlainge yó Mokor uore becá becí document ókkol toiyar gorí duniyaré zanar de asé. Ar héndilla yó becá becí document ókkol Arkanottú loiyóre duniyaré Mokor babote dedde asé. Onorá fúniba, ítara Self Defense Force zedin boni zagói, édin ARSA r nam yián buzá felibo ítara. Ín bekkún guruf uggúa, NGO fuzari ókkol, Rohingya koumoré sáhar nahár gorí felibo ítara. National Defense Force zedin toiyar goré, édin ARSA r nam yián zaibo goi. Tóile ARSA r nam yiánoré zedún Arkanor Rohingya koumor ducmon, zibá Rohingya koumoré marer 2012 lóti, ibáre basai loibolla zedún ibar mamala asé, beggún e ARSA r matár uore taniyoré loibo ítara. Iín honó añárar nojuwan ókkolor hosúri noó, gom gorí kéyal goijjó arbar. Ziíne Arkanor mazé zar, mori zargói, gáli ór, ekula aái zargói, hítarar hosúri noó. Keéngoillé ítara dase Mok bagiré basai faribó? Mok bagir uore fecar foredde íba keéngoillé ítara fecar íba ítarar matát loiyóre dase, ARSA r matát loiyóre, ki nam bori hoó, útararé basai felibó. Iye felan ibá yó solodde dahá zar. Hon hotár uore en hoilé, ar uggúa video loi faiyí, Mongdur. Agostor 25 tarikká zibá namó hoiyé video íba yá. Íbar uggúa midiyaye íbattú fusár gorér Rohingya íbattú. Siddhafara ma Ainar building ekkán asé bóle, yían ma ARSA ye taráre dóri rainní. Midiya ma report dedde báiyain. Dhahañti goijjé de yó ARSA ye, rep goijjé de yó ARSA ye, guli mari mari félaidde yó ARSA ye, zulum gorédde yó ARSA ye, crime gorédde yó ARSA ye Mongdur mazé, en hoiyóre Rohingya ókkole Mongduttú report ókkol íba der. Ó báiyain, dhoóñr master planning. Mutamuti Rohingya furai zagói, ítarar planor bútore Rohingya hótom ói zagói, honó ocubida nái. Mor uba táa foribó. Tará zibáre muhábbot goré, íba táa foribó. Toi tará muhábbot goré de híbare, híbar moddima ókkol ítara matár uore loi felibó taniyoré. Noó, iín ítara goijjé de noó, ítara goijjé de. Hé, hoi ítara tani loibó de, héndilla plan program dahá zar. Yían añár dilor bútottú hoóidde. Onorá yó soó ar noóile. Ar noóile kiyólla bazi ókkol, Rohingya báiyain ókkol, 27 tarík 11 macór mazé zibá bumbari goijjé bordaror mazé, fañsán sówan gáñthir mazé, Mok bagir gáñthir mazé, hálor hañsari, Nafot doriyar hañsalo gáñthir mazé bumbari goijjé. Héçe kiyólla Rohingya moitto bái? Morile sikka mikka zaiyóre Rohingya pablik ena moribó? ARSA r manúic kiyólla háizzon giyé de moribó? Ín kiyólla beggún mori zaibó goi, duzon bana firi aiccé guri hoór. Moronor mane ki? Tóile Mokor fúañti tará gáñthir mazé accíl de noó, Mok bagir fúañti. Tui e sabut ói giyé goi né? Etolla báiyain, Rohingya koumor beci miyar lik dahár bái, añárar decór mazé hodún miyar lik daháito, añára gura táite dekkílam bái. Buijjó né? Miyar lik dahár Rohingya koumore, iíne añárar Rohingya koumor activist ókkole, murubbi ókkole, baáre Rohingyalla ham gorér hoódde iín. Ó Rohingya báiyain ókkol, añára onorá pablik báiyain ókkol, ezonore ezon attack gorór. Hákikotor uore aiccó na báiyain. Rohingya koumore keéngori bese de yían hoi faro né? Zano né? Aññí dahái di pablik ar niloiyóre. 2012-r kes koré. 2012-r mazé zedún cóoror mazé gúra zali féille, fura diyóre, mari féille, gussol loiyóre, sórakke iye Rohingya musolmanor gussol loi, rep goijjé, edúkkun goijjé de inor document hoçé? Hé thaimor mazé MP accíl malla, hé thaimor mazé DG accíl malla, hé thaimor mazé Rohingya koumor dece organization ókkol duniyar agamata duñra-duñri goijjíl malla. Tóu document ín hoçé? 2012 document loi case kiyólla no goré? Ar case gorí no faille ehón kiyólla tulí no de? Ín bisi félaiye de Rohingya koumore ítara. Document ín bisi aró foicá aiyé de, buzí faijjó né? Ítara bout dóilla gorí bese koumore. E 2016 adde 17 document bisi no fare de, Allar oli uggúa Arkanor bútore Amir sáb accíl de, hétolla bisi no fare de. Híbar torfóttu sabut ókkol loi loi, loi loi, loi loi, baade dase Hókkani, Robbani, muhájer kemor mazé añárar nojuwan ókkol, elandar ókkol, maa boinain ókkol accíl. Ítara document asé ki nam buli hoó, donor zoriya aijja Rohingya koumor, Rohingya koum hoilé íba fura duniyaiye siner de. Fura duniyaiye Rohingya, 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 Rohingya hoi guzorer de, ín hone? Document besaiya ókkole goijjé de no to. Hotodin besiba Rohingya koumore baadi? Hénde de asé ki nam buli 2014, 15, añárar Busidong de Gudam Farar mazé hénde Arkan Muslim group uggúa banaiye banai. Hénde de asé 50, 500 video, 1, 2 gonta, 2.5 gonta, 1.5 gonta, ze ítara kura zagarai de ín o tuille, tirinder de ín o tuille, uún o tuille, ín beggún oçé eçé video goijjé, manúic dol óiye meeting goijjé, tulatuli goijjé, ín beggún video gorí Bormar government or Mokore kiyólla diyo? Ín document bisi to no tura. Ói NGO fuzari ókkol. Há? Añáráre NUG faida goríbo? Kiyamotor dino to NUG, NUG hoó de íba añára Rohingya koumor ducmon. Aijjó Rohingya koumor public e añára buzí no farir diya. Añáráre Daw Aung San Suu Kyi e genocide goijjé de. Daw Aung San Suu Kyi hoó de íba zedin Bormar bútore goille, zedin ki nam buli 1988 lóti hortal gorí ore íba miyontu aiccé, hédin lóti añára Rohingya musolmanor uore zuru cúru. Ende tin hoitta futurtu White House or mazé niyaner, Punjelle mazé niyaner, embassy mazé niyaner, baade epparattú epparat zaito no der, Rengun zaito no der, Rohingyare zere fare ere mare, zere fare ere sular, zere fare ere genocide gorer. Íba NUG, NLD government no niki? Íba NLD government no niki? Hé NLD government or héçe añára Rohingya koumor hók dibo hoó de. Honodin ói fare né yar? Aziya Joe Biden or hókumote genocide declare gorí action kiyólla loi no fare? Yián báfi saiyó né? Hone loito no de action? Báfi suri hoó foredde né? Accá, tók yián. Onora buzó. Báfi suri ar hoó no forer yián. Yar baade UN Assembly r mazé ódina 25 tarikor topic or mazé hoilam, añárar 57 dece Europe lóti mili Rohingya koumor right fa foribó Arkanot. Rohingya koumor hók diya foribó. Rohingya koum Taironsa koum íba, híba hé decotte koum íba. Bana Bangladecottu repatriation óibo de no. Gura Thailand óite, Indonesia óite, Malaysia óite, Pakistan óite, India óite, eçe asé de ín óite, beggúnottu Arkanor mazé hók loiyóre gola foribó. Hé hoiyóre añárar sofire ki nam buli 57 dec lóti, Europe lóti ki nam buli hoó, zeto declare goijjé 2025 or mazé íba kanun fas goríbo buli hoiyé mottón NUG attack kiyólla gorí aiccé? NUG gom óile, Rohingya koumor hók dóiya óile kiyólla attack gorí aiccé? Hare attack goijjé de? Attack gorí ki hoiyé de? Hoó de. Yián kiyólla óito hoó de. Age Bormar mamela hól gora foribó hoó de. Bormar mamela hól gorí baade Rohingyalla añára báfa sinta goijjum de. Deikkó né yá? NUG r bútore hoto boro biyaram asé bazi ókkol. Allahu Akbar. Ei añárar koume buzí no fare. Hé NUG r bútore zibá uggúa bajet asé, duniyattú sanda tuille de. NUG di hoó de íba bái ki nam buli hoó, íba de horan moiya fati boni giyói ehón. Íba sandar fati boni giyói. Buzí faijjó né? To ére bútore uggúa Rohingya koumor bajet asé. Bajet íba ítara loibolla buli, NGO fuzari ókkole loibolla buli, e ki nam buli hoó, National Defense Force banaiyóre, 1000, 1500 aní tirinder né, tirinder buli hoór, maincór hóbor mutabek Bangladecor mazé. Ín loiyóre de oçé golai diyóre, ARSA re de yare attack goríbo. Beggún mori zaibo goi de, ó de yar zendilla more zendilla mari felibo de re. Mane koumor hókkan no óiyo ken ere? Koum íba naittó ba ken hoóde hát dere? Há? Tóile 27 tarikor bombarir mazé fuain moittó kiyólla bái? Ei Rohingyar kún no né? Fuainore hodún mari félaiye tuáñra sóna. Hodún fuain mari félaiyé de iíne. Iíne dólare hala bana. Halare dóla bana. Mora to eddin foribó báiyain. Hé, añárar RSO-r ziín men men agor agor murubbi ókkol asé, taráre hoóidde no mor báiyain. Ehón noiya hálot mazé RSO-r nam di kuribo RSO banai. RSO-r nam mari hoñsara banai félaiyé, hoñsara banai félaiyé, furari banai félaiyé Muhammad Rosulullah. E furari banaiyóre ki nam bolo Mog bagir uore zedún pecar foijjé, e beggún tani loiyóre, itarar matár uore loiyóre Mog bagire basaibó diya. Yián dahá zar diya, ya, ya. Buzí faijjó buli acá gorír báiyain. Assalamu alaikum.